Pwy sy'n rhoi anrheg I Siôn Corn? Drwy'r flwyddyn mae'n brysur a'i ffrindiau bach yn canfod anrhegion i'w rhoi yn ei sach, heb gwyno byth fod y gwaith yn strach. Ond pwy sy'n rhoi anrheg I Siôn Corn? Ymhegwn y gogledd mewn oerfel mae'n byw, a'i wlad o dan eira, a'i farf o'r un lliw, gan fwrw mlaen ar gwaith heb na siw na miw. Ond pwy sy'n rhoi anrheg I Siôn Corn? Mae'n torri ei galon wrth glywed am blant drwg, ac yn torri rheolau wrth fynd lawr simdden llaw mwg, ond ni welwch fyth ar ei wyneb yr un gwg. Felly pwy, dwedwch pwy, sy'n rhoi anrheg I Siôn Corn? Tro nesa daw'r dolyg a'i dinsel a'i hyd, cyn I chi gysgu yn eich gwely bach clyd. Gadewch fwy na mince pei a sherry bach drud, yn anrheg I Siôn Corn gan holl blant y byd.